Good evening. Can you hear me clearly? Yeah, I can hear you. Okay, let's start. Please introduce yourself. Hi. My name is Ankita Chaurasia as I'm a sales manager in ICICI Prudential and it's been 2.5 years of experience over here as I lead a team of 12 members here. And being a sales manager, I have like having an experience of sales targets and all. And as per the Salesforce administration role, I'm interested for it. As being a sales manager, I have knowledge of leads, opportunity, as well as many terms regarding a sales force. So I'm keen interested to for this opportunity for a sales manager, Salesforce administration role. Okay. What is Salesforce? As Salesforce is the CRM platform that help the users companies to identify the sales leads as well as track the sales records. As it's a cloud-based computing CRM platform which runs as a in a SaaS, that is service as a software. And what is cloud? So cloud is basically is a collection of like all the services which is provided in one platform. Okay. What is the difference between Salesforce Classic and Salesforce Lightning? Salesforce Classic and Salesforce Lightning. Okay, so in Salesforce Classic is basically it's a older version as compared to the Lightning one. As in the Lightning, we can access multiple things as in Classic, it's an older version of Salesforce. Have you worked on both? Yeah, I have a little bit of experience in Salesforce Lightning. Okay. What is a standard object in Salesforce? In Salesforce, standard objects are those which is already been given by the Salesforce itself, like leads, accounts, contacts. These are standard objects. What is custom object? Custom objects are basically which is created as per the business requirement, uh, which is customized as per the business requirement. Okay. What is the difference between standard fields and custom fields in Salesforce? Standard field and custom fields. Uh, Sorry, I can just not able to recall right now. स्टैंडर्ड्स फील्ड्स में आपको सेल्फोर्स के द्वारा ही प्रोवाइडेड किया जाता है, जैसे नेम, लास्ट नेम। अगर आप अकाउंट ऑब्जेक्ट पे जाएंगे तो वहाँ पे कई सारे फील्ड पहले से ही प्रोवाइडेड रहता है। और कस्टम फील्ड्स हम क्रिएट करते हैं, जस्ट लाइक जब हम कस्टम ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं, या फिर स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड ऑब्जेक्ट में भी आप कस्टम फील्ड्स क्रिएट कर सकते हैं, और कस्टम ऑब्जेक्ट में भी कस्टम फील्ड्स क्रिएट कर सकते हैं, जैसा आपका बिजनेस नीड है उसके अकॉर्डिंग आप क्रिएट कर सकते हैं। व्हाट इज टैब इन सेल्फोर्स? Tab is basically like UI button which has multiple apps over there, if I'm not wrong. What is the Pick list difference and between, multi-pick list. yes, what is the difference between a pick list and multi-select pick list field? As per my understanding, pick list is basically where we have a limited records in that, and in multiple pick list.
we create multiple records which is linked between two objects like A to B, as in. What is global pick list? Global pick list is a which is created like in the app that helps the user to identify like for example, if I created a country pick list, so I can just find out multiple countries name in the global pick list field. It is used in multiple objects. Yeah, it can used in multiple objects as well. Okay. What is formula field in Salesforce? Formula field is used for if I'm creating if I want to create a sales record of like what are the revenues, so formula field help to calculate it as per the requirement. Okay. What is validation rule? Validation rule. Mm. Validation rule is basically where uh, validation rule. Just a second. Validation rule. It's like when the user, I just can't recall right now. Okay. What is lookup relationship in Salesforce? Okay, so lookup relationship is basically that type of relation in which a child can access without the parent, uh, where where it is create like it is not mandatory that the parent should be there in the O- lookup relationship. Okay. Where do we use in real project? Like lookup and lookup relationship. Yes. It is basically used when we have to just find out like we have to link it to fields if I want to have contact details linked with the customer employee name, so I can just create by lookup relationship. I Okay. can just find out from context to employees details. What is master data relationship? Master detail relationship. I can't just recall it now. What is a lookup filter in Salesforce? Sorry, can you just repeat what you said? What is a lookup filter in Salesforce? Lookup filter. Lookup filter is basically where we can just find out uh, our relations like of one parent to child relation where we can just click on the filter option and we can just find out what is required. Can lookup filters be mandatory? As such, I don't understand like what you are asking. Can lookup filter is mandatory?
Can lookup Lookup filter. filters can lookup filters Mm-hmm. be mandatory? Okay. No, What is roll-up summary field? sorry. What is roll-up summary field? Roll up summary. Yes. Roll up summary, if I'm not wrong, like roll up summary is visual view. It's like a dashboard, if I'm not wrong. Roll up Hmm, summary. okay. What is page layout in Salesforce? Page layout. Yes. Page layout is the visual view where we can see like details of customer or any objects which we have created. Like it's a page layout. How do page layout helps control user access to fields and button? As page layout help the user to like in multiple ways. As from page layout we can just control how the page should be shown to the users, and what all profiles, what all things we have to uh, give the access to the user. Okay. What is field tracking? Field tracking. Yes. Not able to remember. Okay. What is reports? Sorry. Report. What is reports in Salesforce? Reports. uh, रिपोर्ट्स आपने सेल्सफोर्स में बनाया it's है? like an Yeah, it's like an it's like a MIS report, like which has a table format. ओके. It's like an MIS report where entire details are there in a table format. आप लीड पे एक रिपोर्ट्स बनाकर दिखाइए जो 1 जनवरी से लेकर आज तक लीड का डेटा हो. आप स्क्रीन शेयर कीजिए और रिपोर्ट्स बनाकर दिखाइए. रिपोर्ट्स कैसे बनाते हैं? Okay. Is my screen is visible? नो. One second. Now, यस. okay. क्लिक ऑन स्टार्ट रिपोर्ट.
1 जनवरी से लेके 5 जनवरी 2026 तक का हमें डेटा चाहिए। 1 जनवरी से 5 जनवरी तक। यस। आपने कभी रिपोर्ट्स बनाए हैं? नो नो, एक बार बनाया है, बट इतना मतलब अभी इतने अच्छे से याद नहीं है। आप बना लेंगे या मैं मदद करूं? या प्लीज। यहाँ पे सोमी पे ऑल लीड्स पे जाइएगा। जो सोमी है ना, माई लीड्स। सोमी का, सोमी दिख रहा है आपको? सोमी माई लीड्स। शो में। फिल्टर के नीचे, फिल्टर के नीचे ऐड फिल्टर है, उसके नीचे। हाँ। हाँ, माई लीड्स क्लिक कीजिए। यहाँ पे क्लिक कीजिए, ऑल लीड्स सिलेक्ट कीजिए, क्लिक ऑन ऑल लीड्स, अप्लाई, गो टू क्रिएटेड डेट। नीचे है उसके, उसके नीचे है क्रिएटेड डेट, ऑल लीड्स के पास। नीचे नीचे क्रिएटेड डेट है। वेयर? नीचे नीचे, थोड़ा नीचे, क्रिएटेड डेट। यस, क्रिएटेड डेट, क्लिक ऑन क्रिएटेड डेट। नहीं नहीं, यहाँ पे नहीं, इसके नीचे वाले बटन पे क्लिक करना है। यस। क्रिएटेड डेट्स। हाँ, क्लिक ऑन, 1 सेकेंड 1 सेकेंड, क्रिएटेड डेट, क्लिक ऑन डेट। यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए स्टार्ट डेट पे, 1 जनवरी। 1 जनवरी। यस। यहाँ पे इन डेट में 5 जनवरी। क्लिक ऑन हम्म। अप्लाई। यहाँ पे देखिए 2025 एक से, हाँ, अप्लाई कीजिए। क्लिक ऑन सेव एंड रन। हम्म। सेव एंड रन का बटन दिख रहा है? सेव, ये 7 रन। यस। यहाँ पे आप रिपोर्ट का नाम दे सकते हैं, जो भी रिपोर्ट्स बनाना चाहते हैं। यहाँ पे लिख दीजिए जनवरी रिपोर्ट, जनवरी लीड्स रिपोर्ट। हमेशा भी रिपोर्ट का नाम नेमिंग कन्वेंशन रखते हैं, जिससे आइडेंटिफाई करने में आसान होता है। हम्म। हम्म। क्लिक ऑन सेव। एक लीड है जो क्रिएट हुआ है। अगर इसे हमें डेट चेक करना है तो गो टू एडिट और क्रिएटेड डेट का फिल्टर कॉलम ऐड कीजिए। गो टू एडिट एंड गो टू कॉलम। नीचे ऐड कॉलम है, ऐड कॉलम, एक सेकंड, नीचे नीचे ऐड कॉलम दिख रहा है? हाँ, ऐड कॉलम में सर्च कीजिए क्रिएटेड डेट। क्रिएटेड डेट आया, नीचे आ रहा है ना? क्रिएटेड बाय मंथ। नहीं नहीं, बैक कीजिए। क्रिएटेड डेट आ रहा है नीचे, आ तो रहा था। सर्च ऑन क्रिएट। यस, आया नीचे, देखिए नीचे लीड जनरल में आ रहा है नीचे। यस। क्रिएटेड बाय आ रहा है। नहीं नहीं, नीचे आ रहा है ना, नीचे देखिए थोड़ा, 1 सेकंड, नीचे आ रहा है तीसरे नंबर पे क्रिएटेड डेट। आ रहा है तीसरे नंबर पे क्रिएटेड डेट। यस। क्रिएटेड डेट्स, या। यस। क्लिक ऑन सेव एंड रन।
आ गया? 5/1 का एक क्रिएटेड डेट है, यानी आज का है ये। हम्म। ठीक है, तो इस तरह से हम रिपोर्ट बनाते हैं। ओके। ठीक है। ओके, आप ड्रॉप कर सकते हैं।